daamid ja härrad, poisid, tüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on läbele iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete saadet numbriga 490. Tõesti. Kui igal pool sees. Hästi kiire on. Siitud. Siitud tukka. No mis teha, kui Eesti, mis Eesti tähendab Tallinna ühistransport keerab käru sellele saatele? Jah. Kuidas ta keerab? No 5-6 minutit hilineb tramm, et kas on see tasutav transporti võlu, et pohu, et milleks see graafik, et paneme nii nagu... Kui vähemalt trammid sõidavad. No nüüd sõidavad, jah, selles suhtes, et enne ma pidin üldse mõtlema, et kas tõuksiga või siis 55 minutit autoga. See esimene päev, kus nüüd Tallinn reklaamis suurelt välja, et selles kuupäevas kõik trammid sõidavad. Ma olin kontorist eel jalgrattaga Balti jaama ja siis ma nägin, kuidas kõik need trammid sõitsid. Eks siis mingisugune 4 trammi istus seal linnahalli juures ummikus. Kõik oli kinni. No jah, väga ta nii on. Kaunis. Kaunis. Ja kui ma praegu vaatasin seda üldse liiklus, siis ma mõtlesin, kui ma oleks autoga tulnud, siis ma oleks pidanud küll homme selle saate salvestama. Just eile rääkisin tuttava, kes oli siljuti Nõmmele ja siis ta ütles, et põhimõtteliselt Nõmmel ei ole ummikud ainult öösel kell 3. Vastab tõele. Ja seal on mingisugune suur viadukt kuskil ja, remondis. Ma ei saanud päris täpselt aru, mis viaduktid silmas peab, aga ma ütlesin ka, et ma ei ole seal valatikult käinud kunagi. Seal on noota Nõmme osa vist oli remondis ja siis on ju see Tondil on ju ka see viadukt veel jätkuvalt remondis. Ikka veel või? Ja see Tondi oma nüüd kunagi peaks valmis saama. How the fuck nad teevad seda kreetima? Järgmise aasta suveks. Päriselt või? Jah. Aa, see kõlas nagu nali. Ei. Aga... Mille ei peast teile mulle? See oli poolteist aastat oli see mingi see... Kuidas mujal maailmas mingi nädala vahetusega, kui riti nullist ehitatakse, kui riti uusia tukte, siis Eestis sa kui riti nühid poolteist aastat seda, täitsa perses. Sten, minu tänav otsa, sinna pandi see, mis on see kui riti, noh, ühesõnaga uus pinnakate pandi. Asfalt? Ei, pinnakate. See on nagu reaalselt on mingi pigiga üleliotatud kilustik lihtsalt. Okei. Okay. Veelpane. Ja põhimõtteliselt on kalamajas on igal pool lööka-augud. Ja kas siis, ütlesid just ööka-augud? Ma kuusin ööka-augud. Lööka-augud. Nagu kalamajale kohane on ööka-augud. Ööka. Lööka-augud ja siis neid suudetakse ka parandada, ma ei tea, vist aasta aega või? Selle on, nende nesse nimed ei ole kalamaja kontekstis lööka-augud, need on kiiruse reguleerijad. Jah. No saaks ka hullemini ja, aga ühesõnaga tõmbavad niimoodi ühtlaselt kruusaks lihtsalt. Aga kui sa üle üldist teed ehitust vaatad siis sa mõtled ka, et nagu 20 meetrist teejuppi remonditakse sul pool aastat siis ma mõtled, et mis kiirusel see parandus nagu auto sõidab siis seal no selles mõttes, et tilgutab põhimõtteliselt, jah. Inimesed on vähemalt tööd. Lähed hommikul ehitusele, kõigepealt paar tundi kubetad niisama, siis üks tüüp hakkab tegema midagi, teised õpetama, siis oled peal lõunad, ah, sitte ka ei viitsi täna, täna ei viitsi. Kõige parem näite on see, siis kui see Tartu maant neljarealine projekt oli. Siiani on see. No siiani on, aga no see, kui see esimene osa siis nii-öelda oli plaanis või noh, juba tehti, siis oli see, et ma sõitsin sõpradega sealt autoga mööda, kus siis see teetööli, see mingi kopp või asi oli. Ja tüüp reaalselt kopa lindi peal, tal oli see kuradi odav, see kolme jalaga grill oli sinna peale pandud. Tüüp grillis seal just lõkki ja võitis päikest ja üli lihtsalt. See oli ta lõunesõk. Aga ma tooks siia võrdluseks ühe Tartu näite, mis mul üks tuttav rääkis, et tema kodu juures ta sõitis kogemata autoga tee ääres olevasse löökauku. Siis Tartus on põhimõtteliselt linnavalitsusel on mingisugune link, kus sa saad siis teada anda sellest, et kus on nagu mingid löökaugud on. Ja mis te arvate, kui kiiresti see auk ära parandati? Kolme aastaga. Kolm päeva. Ma tõtsin kolm kuud pakkuda, nii et kolm on teemas. Kolme päevaga oli see auk ära täidetud seal. Kui ma Põhja-Tallinna linnaosavalitsusele kirjutaks, et kuulge, et mu tänava otsas on juba viimased poolteist aastat üks löökauk, millal korda saab, siis ma arvan, et see võetakse menetlus 2 aastat hiljem
ja korda saab 6 aastat hiljem. Ma arvan, kui sa tahad Tallinnas seda praegu tänasel päeval teha, siis sa pead kirjutama abilinnapea Kristjan Järvanile ja ütlema, et ilgelt tahaks selle autoga sõita, siis ta tuleb parandab ära ise selle kohe. Niimoodi jah. Tema on see autopedaja. Ta on see automaniak. Ja... Käsin möödunud neljapäeval ülemiste neljapäevakul ja siis võibolla ta oli ka seal. Ja, kindlasti. Ma küll, et teda ära ei tunne näha järgi, aga ma arvan, et ta oli seal. Sa tundsid, et ta on seal. Ja. Vibe. Autokultuuri vibe. Tõmbasin üle. Raudselt on siin. Aga päris põnev üritus oli. Korralik kultuurisjokk. Vaata, mis üritus oli? No see on see ülemiste keskuse neljapäevak, kus siis põhimõtteliselt kõik autopeedad neljapäeva õhtul kogunevad ülemiste parklasse. Siis kus pervertid käivad alakaid tiimimas. Alakaid oli seal küll päris palju, ma arvan, et see kuidagi võtta nagu hästi naljakas oli see, et kõik alakad nagu olid siis mingisuguste kurvide peal, siis nagu lehvitasid autodele ja filmisid lootuses, et siis auto kiirendab aina ja siis õhtul nagu pimedaks läks. Neisse sisse. Ja siis kui õhtul pimedaks läks, siis mingisugune alakas läks küsima kõige, et tervist, kas teil autost nagu vaba koht on, kas ma saaks koju? Nice. See läheb paragraafi alla. Mina ei tea, Oskari vist küsis, et ka tahad koju saada, et ma ei tea, kas ta nagu issis selle lapse koju. Väga sus värk ikka. See on küll kahtlane. Aga ma nägin ka ülemiste parkla kõige rikkamat tüüpi. Rops, oma Porschega. Tema käib ka sellel üril või? No oli seal, jah. Joh, ei tea. No siis, nagu siis oli nendel alakatel hea päev, ma arvan. Kus järjest ma alakaid ma tema juures ei näinud. Äkki lihtsalt ei märganud. Jaska ei julge minna ligidele. Kõik olid jõhkra krofi näkud oma, on ta siis... Karops. Sellepärast ei tunne kõige. Kuna ropsi, sa tunned end tema lauba järgi ära, kus üle end nägu näed, siis on kohe, oh, kes see on, vaata. Oleks ainult laup siin nägu nähta, siis kohe, oh, rops või? See on nagu, vaata, siis paned... Ei, headshoti. Ta peab mütsi pähe, siis automaatselt kaod, nagu see vision kaob ära, et vaata, fuck, rops läks. Sa ütlesid, et ei, headshoti, mul tuli just mõte. Et kas voodist alla ka öeldakse, et tee headshot ja... Küsida ta naise käest. Tal on. Ah jah, oli hea, sa eelmine kord tegid nalja seda. Jah. Tuleb ära tüürid siit enne, kui läheb jälle. Läheb jälle liiga halvaks. Jah. Kirjutage kommentaaridesse, kus teie viimati ropsi nägite. Kus te viimati headshoti tegite. YouTube'is Mik5428 ütles, et see Senua saaga on alguses peale ainult mingi Unreal Engine'i tech tema olnud. Mängun on väga igav ja geneeriline. Mulle meeldib, et vähemalt üks kommentaar on see, et inimene on avatud silmadega, näeb kui pask see on. Jah. Ma ei pannud seda mängitud mängude juurde, sest ega siin ei ole midagi rohkemat lisada sellele, mis ma eelmisel nädalal ütlesin, aga ma tegin Senua saaga Hellblade 2 läbi ja ei tundnud mingid emotsioone. Mis sa hindeks paned, kui laulad läbi teinud? Ma ei tea, mida hinnata seal väga. Mängu? Mängu? No mängu nagu ei olegi. Aga hästi ilus on see eest. No teeme sõike 2. Ei, ma arvan, et sõike 50. Kaadu, kui mängu ei ole, siis mis asi see seal hästi ilus on? Välimus. Ja sa nagu vaatad seda ilus. Vaatad, et on hästi tehtud. Okei. Selles mõttes. Aga nagu jah, et hästi selline, ma ei tea, igav. Lõpuvõitlus oli ka mingi lihtsalt nühid seal seda kuridi bossi. Nagu mingi tavaline mees... lüperdad skorile kuridima mõõgaga ja vend ei sure ära ja siis mõtled, nagu miks ma teen seda endaks? See on siis põhimõtteliselt nagu klassikaline suva studiopiff ja et näeb väga hea välja, aga sisu pole ja siis õhtul lõpuboss on see, et lihtsalt nühid lambis. Millised ilusad võrdlused. Ma olen vist täna väga hea. Nagu oleks harjutanud nädala otsa lihtsalt. Jaa. Kirjutanud materjali. Nädala otsa harjutasid kuiva nühkimist. Ei olnud kuiv. Heakene küll. Võt, need olid kommentaarid. Üks oligi. Üllatavalt vähe. Siis tulebki tekitada kompromiteerivat sisu, et äkki siis kommenteeritakse rohkem. Ma arvan, et meie kuulajatele meeldib see, et kui on nagu läbivalt on saates teemaks seks, porno, Tallinna teed, EKRE, mida me EKRE-st viimati rääkisime? Küll jõuab. Alla neil on varukast võtta. Seda siis võtta veel, mis ta nüüd? Fucking EKRE.
Ja siis ma ei teata, mis meil veel need põhiteemad on, mingi kuskil, ma ei tea, mällise olemine. Ma ei tea, kas me... Ei, seda see, me, ei, me oleme viisakad pere inimesed, me ei ole mällis. Mm. No räägi enda eest, aga. See kontrast on rets nagu esimene leveli podcast, kõik olid retsilt pohmas. Nüüd tuled lihtsalt keset õhtuks niimoodi peale tööd. Kõige no, retsilt lapsi. Kunagi, kui ma saatega liitusin, siis... Minu mõelest meil taustal olid kogu aeg mingid õlled veel seal olid ees. Väidetavalt. Väidetavalt. Et, see oli audio ajastul, siis sa ei teadnud. Ja, saate lõpuks oli üsna sihuke pehme olla. Aga... see oli lihtsalt hea seltskonna tulemus. See oli hea limonad. See oli tõesti hea. Tartu poolt väga hea limonad. See oli põhimõtteliselt, et olid rääkinud tühjaks ennast, see on hea pehme olla. Nad oleksid käinud psühholoogi juures. Mm. Põhimõtteliselt küll, jah. See oli see anonimselt alkoholikute ring oli see. Vanasti. Arve. Aha. Mm-hmm. Mm-hmm. Sponsored by Crossy Board. Jah. Võt siis, räägime mängudest. Joh, ei tii. Räägi siis juba sellest. Sellest, mida sina tahad kuulda. Ja mina tahan kuulda. Allani meele heaks räägime Ubisofti uuest mängust. Oota. Ubisofti minutid. Star Wars Outlaws! Oh yeah! Kolmanda isiku vaates seiklus märul, mis leiab aset Star Wars universumis ja nii ongi. Mm. Kaks erutavat sõna, Star Wars ja Ubisoft koos. See on kolm juba. Star Wars ise on kaks sõna. No okei, okay, jah. Nagu kontseptsioonid kaks. Kontseptsioonid. Tähesõjad ja Tähesõjad Ubisoft. Tähesõjad ja Ubisoft. Mm. Aga kas tähesõjad kirjutaks kokku või? Jah. Aga miks siis Star Wars lahku kirjutaks? Sest inglased kirjutavad väga palju asju lahku. Jah, igasugused asju tahaks. Nii, oota. Kas lõevad ka lahku või? Jah. Oleneb mida? Fish and chips. Ja. Igades mitte punast merit, seda tegi teised. Mm. Nii, oota, Massive Entertainment oli see arendaja, kes on siis varem teinud Tom Clancy's The Division mängud, selline tore, tore Malmös pesitsev studio, tuleb välja, ma ei ole kunagi uurinud seda, aga siis tunduvalt lähedamal kui tavaliselt tehtud videomäng, Põhjamaa mõjutusi muidugi väga ei panud tähele siin, Ubisofti valemi mõjutusi ka ei ole nagu väga palju täheldanud, võibolla nagu need ei paista lihtsalt selle Star Warsi filtri tõttu läbi, aga ülesehitus on selline, et sul on neli suuremat planeeti, kus sa saad siis järjest käia. Ma möllasin seal ühe esimese peal, selle Toshira vist oli selle nimi, ja siis läksin järgmise peale ja seal ei mäng hetkel pooleli. Seal oli mingi lumeplaneet ja see esimene oli lihtsalt mingi, no ma ei tea, siuke natuke rohelust, natuke kanjonit ja siukest värki. Mm-hmm. Eks siis see, mida põhimõtteliselt meil seal Ubisofti üritusel näidati. Võibolla. See, ja treilerites. Ja... Mulle meeldib, et sa jätad mulja, nagu me läks kuskil eksklusiivselt kohal käinud. Ei, see, kus me Ubisofti üritusel näidati. YouTube. See, kus me vaatasime videot. Käisime seal Ubisofti üritusel ja seal näidati seda uut Star Warsi mängu. Ja tänu täheks kõikide nende likeide eest, mis me paneme Instagramis. Selles suhtes, et nagu räigelt tänamatu konto on see. Nagu räigelt tänamatu konto lihtsalt. Nagu fuck isegi kuredi enda üritusele ei kutsu reisk. Mm-hmm. Ja. jah, sõidad nende kaartide peal oma selle kuredi overbikega ringi ja teed missioone ja tulistad stormtroopereid ja igasugused muid pätte, kes ette jäävad ja hiilid hästi palju osades missioonides on see klassikaline Ubisofti valik, et sa võid hiilida või lihtsalt gunsblazing peale joosta hästi palju või noh nagu hiilimine tähendab selles kohas nagu kikki varukil kõndimine, mitte hiilimine nagu tervendamine. Ei nagu sneakimine siis. Jah, okei, ma siis hiilida, et kas ma hiilida või gunblazing, et siis ma ei saanud aru. Reegline kasut on hiilimist ikkagi eesti keeles. Iga tähes üllatavalt palju on selles mängus seksioone, kus hiilimine on kohustuslik, mis tähendab, et seda, et kui sa nagu vahel jääd, siis sa nagu viiakse siin kuskile tagasi checkpointi ja siis tihti lugu on, et nagu sellised kuidagi tüütult pikad seksioonid ka, et siis pead uuesti seal kuredi ma müttama üks
kuskil kõrredi tähelaeva peal, stormtrooperid täis tähelaeva peal ma tegin ühte seksiooni tükk aega. Sellepärast, et seal on tihti lugu, selle mängul on veits mingi level design probleem või no nagu level design ja kasutaja liides ei tee oma vahel head koostööd, ehk siis nagu tihti lugu sa nagu eksid seal ära. Mm-hmm. Et kasutaja liides ei näita seda punkti korralikult, et kuhu sa pead minema level ise nagu ei anna nagu mõista, et, et siin siia sa peaksid ronima. See on nagu vähemalt selles defaultis, et hästi paljud sellised probleemid, mis esialgu eksisteerivad, on siis palju neist on võimalik parandada sellega, et sa lähed seal möllad menüüdes nende kuridi accessibility ja muude asjade juures, mis nagu muudavad natukene asju paremaks. Aga jah, et nagu need leveli või need hiilimisosad, need on nagu veits tüütud, et see hiilimine on kuidagi selline pealiskaudne ja eriti üllatavalt pealiskaudne just selles kontekstis, et sul on seda hästi palju ja tihti kohustuslik. Aga tulistamine on nagu fun, peategelane on nagu fun, see pisike loomaka, kes tal kaasas on, see on nagu tore, selline vibe on siiski pigem positiivne, et seal nagu mingit tehnilist praaki ilmselgelt on avatud maailma Ubisofti mängiks. No see on ju, see pole veel ametlikult see, ja, väljas. Jah, et pole ametlikult väljas ka, plus et see on pool aastat. Tuleb see klassikaline day one patch ja, ja mis iganes veel, või noh, day zero. Ma see tuleb ju kallite versioonide inimestele parem välja. Mm-hmm. Eks siis ma saan aru, et põhimõtteliselt see mäng nagu ei kuma kuskilt otsas seda läbi, et just kui see oleks juba seda Ubisofti mängu mänginud. Ei, üldiselt mina küll ei tunneks, et see oleks nagu mingisugune Far Cry või Assassin's Creed lihtsalt Ubisofti või Ubisofti nagu Star Warsi skinniga, et nagu et tundub nagu ikkagi selline... Et on vaeva nähtud. Tundub nagu selline enda värk. Mm-hmm. Ma ei tea, kas no, vaeva nähtud on iga mängu puhul üldjuhul ikkagi. Mm-hmm. Et seda sa ei saa päris öelda, et ei ole, aga ta on natukene kohmakas tihti lugu. Just nagu nende disaini probleemide tõttu. Aga pigem on olnud lõbus. Seda on hea kuulda. Mm-hmm. Mul noh, selles suhtes, et mul väga on nagu isu seda mängida, aga ma mõtlen, fuck, mul ei ole üldse aega, aga samas ikkagi nagu räigelt tahaks kohe nüüd mängida seda. Mm-hmm. Et siis ongi selline sisemine võitlus. Kõige safeim bet on võtta alati see Ubisoft Plus Connect, jah. Plus Connect Premium Extra Large. Mis iganes nende teenuse nimi on, kus on see, mis iganes see tier on, kus on olemas kõik uued mängud, siis saad seal proovida tunduvalt väiksema raha eest, kui see nagu täisversioon osta. Sest nagu... Sellega on üks aga, sest ma tean, et see praegu mulle tundub nagu faks on üli odaveks. Aga siis ma unustan selle, siis on iga kuu 17 eurot läheb maha ja siis päeva lõpuks ma olen selle mängu eest maksnud kordades rohkem, kui oleks välja ostas kohe olnud. Mm-hmm. Jaa. Eks see olegi nende asjad ärimudele? Kusjuures subscriptionite osas ma suutsin mingi hetk nagu päris hästi teha niimoodi, et mul vist tänaseks päevaks on ainult YouTube Premium ja Spotify alles. No see on päris hea. Ja, et vist mingi 7-8 subscriptionit suutsin nagu ära kõndseldada. See on siis Netflix. Netflix, Disney Plus, siis mingid paar programmi subscriptionit, siis mul vist oli isegi vahepeal oli see EA subscription veel kuidagi alla jooksma. See PC Game Passiga tasuta ei olnud kaasas? Ja see on mingite tiered ja asjadega on. Mingite tiered. Okay. See oli mõnda aega tagasi, aga ikkagi selles suhtes, et ta nagu tiksus vaikselt. Sest jah, ta oli vist, nüüd tuli selle Ultimate Game Passi või sellega tuli vist nüüd tasuta. Jah, see kõige garantiir seal on kindlasti olemas. No, see minu piisjamas on see ka minu mõelest. No, võibolla on siis, noh. No, võibolla, ei tea. See on nii, et kui sa hakkad seal nüüd detailidesse laskuma nende erinevate tiiride juures, siis on nüüd sugagi keeruline, aga kui sa lihtsalt tuimalt võtad kõige kallima, siis tavaliselt on kõik olemas ka. Kõige lihtsam. Sa ei pea palju pead murma. Jah.
Mul on Google Drive. Ja see oli ka. Discord, jah. Spotify, Midjourney ma nüüd canceldasin ära ja Game Pass. Mm. Aga Game Passiga mul õnneks oli see, et ma ossin mingi hetk tegin seda häkki, et ossin mitu aastat ette ära ja siis ja gold, live goldi ossin mingi, ma ei tea, 50 eest ja siis või 60 eest ja siis 10 eest ossin Game Passi kuuks ajaks ja siis upgradeis 3 aasta peal. Mm-hmm. Ultimate peale veel, see oli eriti vinge. Igades teenustest rääkides tagasi Star Warsi juurde, seal on lisaks siis sellele klassikalisele third person actionile, kus sa tulistad ja ronid ja hiilid ja kõik, mida kõike veel, annad molli rusikaga ja sa saad kosmoses kõmmutamas käi oma kosmoselaevaga. Tundub, vähemalt ma ei ole ju kõiki neid süsteemi külastanud, aga kahe esimese põhjal otsustades tundub ja nagu, et see planeeti ümbritsev nii-öelda kosmose ruum on ka unikaalne iga nagu selle piirkonna jaoks, et esimeses oli hästi palju mingit kosmose prügi täis, mingid sõljatud laevad ja outpostid ja siis teises on mingid hästi palju mingi udu ja siis seal sees on palju vaenlase ja mingi siuke värk näiks olevat. Aga ma saan aru, et see mängi ikkagi kuni lõpuni peaks olema ju ikkagi püstol Ja, see, okay. see on hea. See ja, on hea. Et ei ole mingit Jedi paska. See on nii väsitav. Mm-hmm. See lihtsalt on nii väsitav. Ma olen ammu tahtnud siukest mängu, kus lihtsalt on piu-piu ja mitte vuh-vuh. Nagu iga mäng, kus ei ole Star Wars, see on piu-piu-piu. see on back of the box quote raist. See oleks päris hea. see oleks välja lõigata. Oi, blää. Andri võib lõigata selle, ma ei tea, shortsiks või Instagrami reelsiks või asjaks teha. Aga ma nägin täna seda postitust ja... See on see, et siin on level 1 ametlik arvustus Ubisofti uule action adventure mängule Star Wars Outlaws ja siis tuleb see. Piu-piu. Ma tahan piu-piu, mitte... Jah. Oi, blää. Kõige lahedam on olnud seni ühe mingi kaardimängu mängimine. Okei. Okay. See on nagu siuke fun. Ja siis sa hobuste või noh, nagu see nende universumi kontekstis hobuste võidu ajamisele paned raha ja. Ehk siis seal on nagu sellist noh, mitte otsest nagu kõrvaltegevust, vaid lihtsalt nagu ajaviitmise tegevusi on ka seal. Okei. Okay. See on selles suhtes see on hea. Ja siis seal on nagu erinevate kuritegelike organisatsioonide nii-öelda manipuleerimise on hästi pealiskaudne süsteem, et kui sa teed ühe jaoks mingi missiooni, siis nagu see teiste silmis pisendab sinu reputatsiooni nagu nende juures, et kui sa ütled, et teed Allanile missioonis, Andri ütleb, et okei, käi perses rohkem, ma sul sind enda korterisse ei lase. Või kui sa teed nagu minu jaoks uuesti missiooni ja siis on jälle hästi või siis on vastupidi. Samas iga nagu ei peagi väga keeruliseks sükkest süsteemi ajama, et see on täitsa okei. Sarnane asja oli juba ju GTA 2, kus nad erinevate ma räägin, et see on hästi selline pealiskaudne süsteem. Aga see, nagu, see toimib. Ja see toimib ja see on nagu senimaani olnud nagu võrdlemise lahe, et siin kohal on see nagu see disaini porno nagu kind of mängib sinu kasuks, et sa saad teha missiooni, et sul on vaja minna siia nende ühtede tüüpide alale, aga kui sa oled nagu halvas seisus, siis on, pead kuskil hiilima mingite kõrjetima koridoride kaudu ja siis lihtsalt on lihtsam, et teed neile ühe hea missiooni ja siis nad lubavad sind ja siis sa saad nende nina alt varastada midagi näiteks. Mm. Et mis on tundult nagu mõnus. Kõlab nagu panka tööle minek. Põhimõtteliselt jah, täpselt nii. Töötad seal 30 aastat ja... See on teine back of the box quote. lihtsalt tuleb. Saadan kõik Ubisoftile ütled, lihtsalt valige üks nendest. Mm-hmm. Pange kuskile karbi peale. Level 1 soovitab. Mm-hmm. Ja, võt. Kindlasti jäävad mõned mõtted praegu...
Ütlemata, sest ei ole meeles. Levelis on üks artikkel, kus on ka kõik need esimese 10 tunni muljed olemas. Tõenäoliselt teeme sellest video, millal järgmisel nädalal, kui on nagu rohkem mängitud. Ja Rainer kutsus puhata mängida saatesse ka seal tõenäoliselt mängi ka, või räägin ka veel sellest mängust. Ehk meenub ka sinna mingid erinevaid aspekte, mis praegu jäid välja. Aga pigem ma ei tea, ma ei ütleks, et see ost on kohustuslik, aga ta... Ei, ühegi mängu puhul see ei ole kohustuslik. Jah, no, seda küll on ju, aga et kui sa tahad sellest kõredima diskussioonist osa võtta koheselt, et see nagu otseselt ei ole vaja, et sa võid oodata, millal see soodukas, millal see paratamatu soodukas tuleb, aga samas ei ole ka nagu vale selle mängu eest täis raha välja käi, et kui sul on nagu see võtte ja sulle sellised üle keskmise on sellised, noh, ütleme kuidas see, 70 mängud meeldivad. Et ma ei anna sellele ametliku hinnet, aga see tundub seal kategoorias olevat, kus on nagu sellised, noh, et... Mis ei ole tegelikult üldse halb hinne. Ja, et on selline täitsa fun mäng. Sest, noh, ütleme, et tegelikuses ju meil eksisteerivad põhimõtteliselt 90 mängud, mis on nagu fantastilised, noh, 80 mängud on siis nagu väga head ja siis, noh, 70 on ka siuke hea, väga hea. Kuute kannatab ka veel. Kuus on selline siuke veits awkward teiste. 50 on selline igav. Skip. Ja. Üldiselt, jah. Et seal ei ole seda naudingut, et see on nii halb, et oleks hea. Rääkides asjadest, mis on halvad ja mis on head... Ja mille kohta samuti ei oska nagu väga hästi öelda, et kuhu ta täpselt kuuluda võiks. PlayStationi selle suve suurim mäng, ma ei tea, jutumärkides võibolla, on üksikisikuvaates tulistamismäng Concord, mis on siis puhtalt multiplayer, 5v5, palju erinevaid mängulaade, hiljuti rääkisin selle beetast, beta oli okei, täismäng täpselt samamoodi okei. Põhimõtteliselt ühest küljest on väga hästi näha, et see on kvaliteetselt tehtud, inimesed on sinna aega ja vaeva alla pannud, väidetavalt on see arendusprotsess, nii-öelda sellest kõridima kontseptsioonist alates 8 aastat olnud. Päris pikk. Mis tähendab, et see algas siis kuskil seal Overwatchi heyday ajal, kui see oli nagu populaarne, mis natukene seletab, miks Concord on selline nagu ta on. Et ühest küljest on hästi kvaliteetne, ta näeb ilus välja, graafik on väga hea, kaadrisagedus stabiils, kõik on väga hea, kõlab väga hea, aga teisest küljest tõenäoliselt üks igavamaid mänge, mida üldse praegu võimalik mängida on. Sellepärast, et Concord ei tee mitte midagi uuesti, kõik need mängulaadid, mis seal on, sa saad neid teistes mängudes näha. Kõik need tegelased, kes seal mängus on, on võrdlemisi näotud ja selleks igava kohati ka koleda disainiga, aga kõik nad põhinevad nagu mingitel olemasolematel mudelitel ja stereotüüpidel, mis on kõik teistes mängudes olemas ja palju paremini tehtud. Üks asi, mis mulle näiteks üldse ei meeldinud, oli see, et siin nagu potentsiaali on selleks, et sa saad enda tegelas kujudele anda mingit iseloomu ja noh, ala näiteks Overwatch teeb seda väga hästi, kus karakterid seal matsi ajal ikka midagi kommenteerivad enda tegevuse juures ja mingit tracer arvib seal tracer here ja something. Sul on nagu see kreditima, noh, neil on need ultimate move'id, kus nad ütlevad midagi. See kreditima kredi Reaper ütleb die ja siis tuleb see kredi kauba ütleb high noon ja mingi sugust asja. Vahepeal mõlisavad muud asja ka. Siin lihtsalt nagu kredi matsi alguses võibolla ütlevad ühe lause ja see on ka mingi geneeriline igav ja siis lihtsalt on terve. Get ready. Ja põhimõtteliselt get ready ja siis on nagu ülejäänu 10 minutit on lihtsalt vait. Ja siis kuuled, kuidas mingi püssi paukumiliselt käib. Et see on nii kui pihta saab siis jura. See ei tee kahelt. Mitte väga, jah. Teeb.
gunplay on nagu adekvaatne, tempo võiks tunduvalt kiirem olla, et nagu vaatsin eile Twitteris oli ka üks PlayStationi ametliku konto nagu selline nii-öelda hype video, mis nagu tutvustas ühte tegelast, et ta on hästi kiire ja nagu hüppakuriti vaenlaste selja taha ja nagu see tutvustav video on ka nagu niivõrd aeglane ja kuriti ma mage, et what the fuck, et kuidas nagu sellise asja Kuidas nagu saab nagu jõuda sellise punkti? Pigem on nagu küsimus, et mida sa 8 aastat siukse mängu puhul teinud oled? Viimistlenud. Viimistlenud nagu neid asja. Oodanud, et keegi teine teeb mingi lahedu mõtte, mida saaks ära varastada. Mm. Sa ei tea, nagu see võibolla sinna 8 aasta juurde jääb ka see, et kuskil mingi on hard reset seal kuskil keskel mm-hmm. näiteks on ja siis on alustad nullist. Aga nagu, nagu kvaliteeti on... Mm. On, aga lihtsalt nagu, et see on hingetu kõik, mm-hmm. et see on selline, kuskilt luges, et see on nagu hästi selline konkreetselt mingitest fookusgruppidest läbi surutud, et saad kogu aeg mingit tagasi seda, et siis kogu aeg teed seda aina igavamaks lihtsalt mm-hmm. sellepärast, et muidu on mingi probleem. Ei, need tegelased on liiga värvilistest keerad kogu aeg tuhmimaks need mm-hmm. Et kas või nagu sellised värgid. Aga ma ei tea, no, et kuidagi nukker, see esimene trailer, mis nad näitasid mingi, ma ei tea, kuid tagasi, esmane hype oli ju see, et oo, see on tundub nagu selline fun single player möll mm-hmm. ja siis kohe sellele järgnes gameplay reveal, mis oli lihtsalt, et aa, see on 5v5, siis kõik olid, miks? Ma ei tea, mul tuleb veits uni peale. Jaa, jaa. Aga samas see Valve'i arendatav 5v5 hero shooter, seda ju kõik, kes mängida on saanud kiidavad. Jaa, me jõuame selle nii uudistul. Mm-hmm. Mm-hmm. Aga jah, see ei olnud ka eriti, eriti Valve ei olnud väga nagu nii-öelda hell Concordi vastu lihtsalt ütlesid, et aja me teeme seda, et ametlik reveal, nii-öelda ametlik reveal. Välv ütleb Git good. Siin johedi, PlayStationil on ju, oli siin mõnda aega tagasi see plaan, et oi, me hakkame nüüd sitaks live service asja tegema. Concord nagu peaks sinna sellesse patchi kuulema. Algselt tõmbasid ju mingi pooled, neist tõmbasid cancelisse. Siis kuuldavasti Bungie hindas neid olemasolevaid projekte ka veel seal ja siis tekiski nagu siin vahepeal küsimus, et kui nagu Concord on see, mis nagu sellest filtrist läbi tuleb, et kui halvad kõik need teised projektid peavad olema, et cancelit saada. Aala, sul on nagu The Last of Us, mis ta oli Factions äkki või, ja see kirjutati korstnasse, et what the fuck, mis selle mänguga toimus? No vaadates, mida Sony üldse praegu teeb, siis äkki neil ongi lihtsalt iga päev on selline tagurpidi antsu päev, mm. et raudselt see The Last of Us mäng oli väga hea, aga neil oli see, pohui, midagi halba. Ei ole hullu miskit. Sest nagu Helldivers ju tegelikult on ju Games as a Service pigem. Mm, pigem, jah. Mm-hmm. Mida aga sa PC peal mängida ei saa Eestis? No, ei, sa ei saa osta. Sa saad mängida, kui sa oled ostnud selle. Jah, kui sa oled ostnud. Jah, jah. Nagu see keelt tuli ikka kõvasti peale seda, kui Helldiversi see populaariti oli. No selles mõttes, et kui sa alguses haipiga Helldiversi ei ostnud, siis miks sa seda praegu peaksid ostma, kui seda keegi enam ei mängi? No ikka piisalt mängivad. Mitte nagu nii öelda, jah, pööraselt, aga jah. Concordi sain panna ka enda Steam'i kontole, sest miski pärast kaasnes arustasega ka PC-versiooni, siis ma sain nagu, saan kinnitada seda, et kui sul on kood, mm-hmm. siis sa saad mängu enda kontole lisada. Ja mängida ka. Teoreetiselt küll jah, ma lihtsalt Steam Deck ei toeta Concordi mitte üldse. Mm. Nii et sinna jäi minu mängimine. Mm-hmm. Mingil veidrel põhjusel on otsustanud, et ei soovi üldse nagu null. Eks siis põhimõtteliselt meil jääb üle ainult kuskilt, ma ei tea, kes neid koode müüvad mingid punktid ja siuksed kohad, et sellistes kohtades siis see Sony mängu kood osta ja... Mingi jääb mingi siuke selline. Ei, aga PlayStation Networkist ei saa osta seda või? Networkist, arvutil.
Ei, no jah, aga mõtlen, et aga kui sa PlayStationi peal tahad mängida, siis sa ostad ka PlayStationi peal selle. PlayStationi ei, PlayStationi saad. Mängud on lebalt saada. Aga Steami peal. Steami versioonid, arvuti versioonid ju ei ole. Mm-hmm. See, selles mõttes. Sest näiteks ma ise tahaks väga Ghost of Tsushima uuesti mängida mm-hmm. arvuti peale, sest mul ei see lisa osa ei mängimata. Mm-hmm. See vist ainult PS5-le tuligi välja või? See kõrdi Ishi või? Jah. Oota, vaatame, minu mõelest ei, aga proovime üle. Jah, et see ei mängimata, et seda tahaks mängida ja siis noh... Ah, Iki Island Expansion. Helldivers 2 tahaks ka mängida. Ei, see on 4 peal ka. No ega mul enam PlayStation 4 ka ei ole. See on juba, see on juba see on eraldi minu, probleem. See on minu probleem, ja, aga ma tahtsin Sonyle uuesti raha anda, aga nad ei tahtnud. Miski pärast ei taha, jah, see on huvitav. Ja. Juu siis minu räpase ida-eurooplase raha ei kõlpa kuskile. Mm-hmm. Me ju siin riigis tegeleme ainult rahapesu või? No siis peaks just puhas olema ju. Paned rahapesu masinasse, võtad välja, on puhas. Ja kui veab, siis saad sealt väikse kopsiku teha kokaiini ka. Ja, mm-hmm. ja siis on sul juba puhas rahasedel olemas, mis rulli kerata. Jah, yeah, saad kohe. Yeah. Saad kohe. See on kombo. See on nagu Big Mac eine. Mm-hmm. Big Mac eine on kombo või? No. Ah, näe, siis sa saad ju friikad ja panta ka, jah? Mm-hmm. Mm-hmm. Või te olete koka joojad või? Ei, vahet ei ole. Oleneb, mis valikus on. Yeah. Kui nagu ertsekoola on, siis pigem võtaks juba klassikalise. Ei, no, Coca Fanta Sprite, no. Coca Fanta Sprite. No, kui siis ta, selles? Kõik. Sibulaks endiga ütled. ei tea, sibulad ei räägi, nad on köögiviljad. Mm-hmm. Sibulameest Cipollino küll rääkis. Aa, jah. See on tõsi. Ei, sibula poiss oli ta vist. No, poiss oli ta. Alguses mees. Poiss ja siis pärast sirgus meheks. Aga see võis olla ekraani väliselt. Kui ta siiani veel elus on, siis on ta vanameheks järgund. Või küürekaks jäänud. Kui vanaks elavad sibulad? Mm-hmm. Mm. Minu kappis ei elanud vanaks. Siis küüskasin ta naumikul ära. Jaakene küll. Need olid minu mängud. Sõike pettumust valmistame nädal on olnud. Mis mõttes sa said Star Warsi mängida? Ei, no nagu lihtsalt, et Concord lihtsalt tõmmastada nii palju maa. Okei. Okay. No, Star Warsi hinded kõik ongi sõike, mis ta on Metacritic, 78 või? Mm-hmm. 77. Et noh, et see on ka selline paljude jaoks pettumus. Okei. Okay. Üldises pildis. No üldises pildis ei ole ükski Star Warsi mäng kunagi väga kõrgelt hinnatud olnud. Best Star Wars games. Mist Knights of the Old Republic. Wars games. Nii vaatame, mis meil on teha. Siin on top 10 best Star Wars video games of all time. IGN-is. Vaatame, mis on ütlevad meile. Vahepäeval räägin seda, et ma käisin paar päeva jälle Viljandis ja siis ma sattusin Viljandis mingisse kalsukasse, kus müüdi neid arvutimängi, mis olid vanasti suures karbis. Mm-hmm. Siis minu üllatuseks oli seal päris kvaliteetsed kraami, Street Fighter 2 näiteks PC-versioon, täiesti kõik täiskarp ja kõik asjad olid, särgid värgid olid juures. Ja mis 24 eurot olid kõik need suured. Kas sa võid öelda, mis kaltsukas see oli? See asus Krossi poe majas asus. Krossi poe? Ja see mingi tervisekeskus või see, mida seal ehitatakse, on ka lähedal veel. Ja mingi turg on seal kohe kõrval. Okay. Ja... Mingi turg, see on Viljandi turg. No, milline neist? Ma ei tea, palju on viljem. Üks. On üks ainult. Jaa. Okei, okay, ma mõtlesin, et rohkem on. Just, kas sa oled Eesti linnades käinud üldse varem või? Ei no, ma elu selles suhtes, et seal ainult kauplemine turul käibki. Ja. No, jah, ühel turul käib. Ja. Ja. Et selle kõrval on, turu kõrval on. Okei, okay, siis ma isegi tean. Jah. Okei, okay, tuus. Mm. Jah. Ühesõnaga, 10 parimad Star Warsi mängu. Teda leert üks oli ka seal. Seisuga 11. juuli 2023, IGN, updated vabandust 2. augustil 2024. Nee, seega siin on ikka värskem. 10. koht Star Wars Dark Forces. Okei. Okay. 9. koht Star Wars Battlefront 2, originaal. Mm-hmm. 8. koht Star Wars Knights of the Old Republic 2. Okei. Okay. 7. koht Star Wars Jedi Fallen Order. Veits madalal. 6. koht Star Wars Rogue Squadron 2 Rogue Leader. See oli hea mäng. Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast 5. kohal.
päris pikad nimed. Neljas koht, Lego Star Wars, koolon The Skywalker saaga. Okei. Okay. Kolmas koht, Star Wars TIE Fighter. Teine koht, Star Wars Jedi Survivor. Sellepärast oli eelmine nii madalal. Ja esimene koht, Star Wars Knights of the Old Republic. Nagu ma arvasin, et Knights of the Old Republic on kõige paremini innatud. Ma olen vist neist nüüd Lego Star Warsi mänginud. Aga see on ka hea. Hea versioon. Ma olen päris palju Star Warsi mänge mänginud. Sellepärast sa ei tahagi enam teha. See on ka varnite. Andri. Piu. Ma tegin ka piu. Gamepassist võtsin üks õhtu ligi Mafia 1 Definitive Editioni, sest et lihtsalt kuidagi, oh, lahe, see nüüd jõudis sinna. Arvutipelne praegilt hea välja. Väga, väga hea välja. Mäng tundub ka tuus. Siin mõtlesin, et oh, et okei, aga et paneks selle omal... Ühesõnaga lihtsalt ma ei ole tegelikult Mafia seeriat üldse mänginud. Ja siis kuidagi tundus mõnus asi, mida teha esimest. Ma mängisin tegelikult ikka päris hea mitu tundi Gamepassis. Ja siis mõtlesin, et okei, okay, et aga vaataks, mis siis saab, kui ma võtan ta Steam Decki peale. Steamis oli kenasti olemas, kus juures ma hakkasin ostma seda kolmik komplekti omale. Aga siis ma avastasin osta, see just tekki maksis praegu mingi 14 eurot kõik kolm mängu. Hakkasin siis ostma, panin ta ostukorve, siis on tekstid kuulet, aga teist osat ei lisata sulle. Siis avastan, et mul tegelikult teise osa Definitive Edition oli olemas Steamis. Ja siis mõtlesin, et ega ma seda kolmadat ka ei või taha. Ostan ainult esimese. Ja ostsin ära, hakkasin Steam Decki peale panema tutkit, ei tööta, kuigi tegelikult see nagu info järgi peaks jooksma väga hästi ja peaks nüüd ametlikult toetatud olema, aga siis ühesõnaga avastasin, et seal ongi mingisugune puldi kontrolleri error, mida me ole siiani suutnud ära lahendada ja internet järgi ma ei ole üksi. Vahel on mingid sellised veidred kalad. Mis ei vaina kõiki, aga mõndasid. Aga ma ei olnud siukses, aga varem kokku puutunud, sest minu jaoks nii palju, kus ikkagi Steam Deck, või nagu Steamis on info, et ta jookseb Steam Decki peal, siis on ta alati jooksnud. Kas ta oli playable või verified? Kohe vaatame üle. Ta oli see kollasega. Sest ta on playable. Jah. Selles suhtes tegelikult mul on olnud ühe verified mänguga niimoodi, et samamoodi peaks nagu pull, noh, või need nupud seal töötama, ei tööta. Aga menüüs töötavad, mängus ei töötanud. Okei, okay, siis on ekstra... Niimoodi veel, mul ei töötanud menüüs ka. Aga seal, kus juures osad nupud töötasid mängus sees, ehk siis vaata see esimene missioon, kus need sa taksoga teed pausi ja siis need pahalased tulevad, hakkad tulistama sind, et autos ma nagu pöörata sain, asju sain teha, aga mida ma ei saa kaasi vajutada. See on eriti hea. Aga kas sa seda proovisid, et seal on vaata võimalik ju laadida neid puldi profiile või nagu layouti profiile peale? Semmoselt ma selle layoutiga vaatasin, kõik nupud nagu olid õiged. Aga lihtsalt, et seal oli nagu mingisugune muu anomaal ja ma mingi kaks õpetust tegin ära, kumbki ei aidanud minu puhul. Ja siis seal mõlemale koht oli ka öeldud, et tegelikult osad ütles, et neid aitab, teis ütleb, et ei aita aina. Ma avatan palju see mulle esimene osa maksaks, siis mul teine ja kolmas on Steamis olemas. Praegu on 799. Et peaks huvi pärast äkki proovima, sest esimese osa remake oli või remaster oli väga kõva. Mis kuidagi nagu tundus hästi mõnus, et oh, et mul on see teine osa olemas, et võiks siis nagu esimest proovida mängida, kuigi ta vist on suhtes pikk mäng, ainu. Ei ole. Pigem ei ole. Paarkend tundi äkki. Võibolla iski vähem ootavata, meie vana hea. Trusty friend, how long to beat? Kui pikalt taguda? Kas on kuiv nühkimine või mitte? Mafia Definitive Edition main story 10,5 tundi. Okay. Main plus extra 13, completionist on 25. Kuule, aga siis isegi ju tunduks... potentsiaalikas asja, mida ikkagi tööle panna Steam Decki peal. Et originaal oli 16 tundi siin väidetult. Mis on sisu vähemaks võetud, siis et mängid on kiiremaks. Ei, seal vist oli... Viis tundi mõllad selle kõrjadima võidusõiduga. See võidusõidu missioon, see oli originaalis, see oli nagu nii nussiliselt. Ma mäletan, ma vist mingi 2-3 päeva üritasin seda ära teha siin. Okei. Ja ma olen selle originaalis lõpuks ära teinud, aga faks oli ikka nagu õudne. Minul, ma tean, et ma mängisin seda kunagi level kontris. Minu mõelest ma tegin selle isegi
päris kiirelt ära, aga millest vedas kuidagi. Mm-hmm. Aga siis uus versioonil on siis tänu sellel, et kaadrisagedus on suurem, siis saab paremini sõita. Ei, seal auto juhitavus on ka ikka paremaks. Nad on, kõik, nad on ikka timminud seda värki. Mm-hmm. Aga näeb väga, väga hea välja. Arvutil ultravaid ekraani peal oli nagu mm-hmm. polnud üldse kui nühkimine, et märks ajas. Ma ei mäleta, kas sellel esimesel osal mingi reitreisingu tugi ka oli või mitte? Ei tundunud olevat. Samast on 2020 aasta. Reitreising. Või, mis oli 22 aasta? Millal see tuli? Issand jumal. 25 september 2020. Okei, okay, jah. Mm-hmm. Mul jäi mingi kahe teed meelde. Aga kumb nagu parem on? Kas esimene või teine? Esimene on kõige parem. Jah. Rate racing on väiksema nõudlusega kui path tracing. Path tracing on nüüd see uus asi, mida siis mingid cyberpunkid asjad toetavad, et kui sa tahad oma kõige võimsema graafikakaardil näha, kuidas mäng jookseb 2 kaadrit sekundis, siis pane see peale. Mm. Siin öeldakse selle, et Mafia Edition has some of the best reflections and lightning for a game that lacks rate racing. Okei. Tõenäoliselt ole. Okei. Saad moodida. Mhm. Nagu su ema. Mulle Mafia 2 meeldis, aga ma mängisin lihtsalt seda kõige esimesena sellepärast. Aga 3 on siis siiani paske. 3 ei meeldi mitte kellelegi. Aga 3 esimese traileri soundtrack oli väga hea. Ai, Muss on seal kõva. Muss on väga kõva. Põhimõtteliselt mul isegi tegelikult oli vahepeal soov osta seda Collector's Editionit puhtalt ainult nende soundtracki vinüülide pärast, sest Muss on seal väga hea. Mafia 3 on väga hea Muss, seal on tegelikult ilusad cutscene'id ja siis see üks element, mis on lahe, et kui sul on avaliselt on avatud maailmaga mängudes maas mingi joon, mis näitab, et kus sa sõitma pead, siis seal olid lihtsalt, et pani kuskile, kui sa ära keerama pead, paned mingi väikse sellise läbipaistva D-viida, mis noolega näitab, et okei, keera nüüd. Aga esimeses oli ka see, vähemalt sellest Definitive Edition. Ja arva ära, kus on sõid selle? Tulevikust. Mafia kolmest. Mafia kolm jooksevad mõlemad samal mootoril. Mm-hmm. Sellepärast on glitchid ka samad. Eks siis Mafia 3 oli suunanäite ja Mafia 1 jooksevad. Mafia 3 ja kõndis, et Mafia Definitive Edition saaks joosta. Mm. Ma ei tea, mitu korda ma Mafia 3 olen üritanud uuesti alustada, aga nagu vist esimese mingi 5 tunni jooksul isegi vähem noi tõmba üldse. Mm-hmm. Igav on. Aga mis kurb, see on kurb tegelikult, siitaks kurb. Mm-hmm. Sest hype oli kõva. Hype oli kõva, temaatika oli kõva. Korralikult seda ikka. Mm-hmm. Aga seest nüüd saab ju uut Mafiat oodata. Ilmselt see vist oligi see, et ma vaatasin seda uue Mafia trailerit ja siis kuidagi nägin Gamepassis seda ja siis no... Jooned läksid kokku. Ah, see on ka uutiste materjal ju. Õige. Ma olen ära vahepeal. Oleks meil, mis on nädalal teinud kolmapäeval saati, siis me oleks saanud kohe Gamescomist rääkida. Mina ütleks küll, et see Mafia Definitive Edition on väga kõva mäng. Või noh, üldse tegelikult töötaks ta Steam Decki peal, siis kurad küll, noh. Sul on ainult lihtsalt see, et sul on, et sa teedki ainult seda lugu ja siis that's about it, et see avatud maailm on lihtsalt selline, kuredi ma, tsuke, window dressing. Mhm. Aga see avatud maailm ikkagi näeb väga hea veel, eriti see algus video see, kuidas sul kogu see, lihtsalt see algus video oli nii mõnus, see lihtsalt nagu see maailm elas, nii tuus, ma läksin kohe sellesse aastasse 1933. Ja need naljad, mis seal alguses ka on, et lepime kokku, et mina jõuta politseil, et saa asjad alkoholi järgi ja sina jõuta politseil, et ma kiirust ületan ja mingit, noh, lihtsalt kõigi tuus oli. Tegelikult teine osa oli ka ikka, praegu mõtlesin, oli väga tuus, aga see Definitive Edition ei näinud nii definitiv välja minu mõelest. Mm. Plus seal olid mingid nagu väga veidrad bugid olid ka vahepeal. Aga üldkonseptsioon mäng oli nagu tuus. Eks siis alla osta see omale proovi Steam Decki peal tööle saada, kui saad ütta, kuidas ma selle tööle saan. Kui sa saad ta kohe tööle, siis mine perse. Siis ära järgmisel nädalal tule. ma saan aru, et see nagu ei ole mitte kõigil, vaid see on nagu osadel. Jah. Okay. Ja näiteks see sama leveli Discordis endale, kes selles uust Steam Deck Co-leidiga on, et neil hakkas kohe tööle. See, okay. See on järjekordne skämm, et on lihtsalt vaja osta. Selles suhtes mul on see 256 versioon, aga sul vist oli see... Mul on see kõige kallim. No, vanasti kõige kallim. Minu jaoks ikka kõige kallim. OLED on nüüd, aga no, põhimõtteliselt nüüd peaks suht samad masinud olema nüüd. Igal juhul, seal mingi porno, noh. Nagu ikka.
nagu tavaks saanud. Selged pildid, sellised olid uudised sel nädalal, enne veel kui uudised, me... mängud. Mängud sel nädalal, enne veel kui uudiste juurde liigun, ma olin juba teemast ees. youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupukunaga join, millele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile sel nädalal või sel korral uues episoodis räägib Andri, kuidas tema kontosse sisse häkiti näiteks. Ja üldse üldiselt räägime sellest ja natuke, mis oli, Nokku on koomiksitest ja võt nii ja saate ka kasutada ka meie lõustage emotsisid videotel kommentaarides ja livestreamide ajal igatahes sellele nuppule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised toredad kenad inimesed nagu Rasmus Mihkel, Kadri, Öru Hanna, Reio, Medved 42 Heiki, Rein, Liina Stretadin Rallih 007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer ja Jorubil Join. Aga siis on veel natukene kõrgem tier, kus on veel ilusamad, veel targemad ja toredamad inimesed, kelleks on Andres, Jutlustöö X, Karuonu, Jumal 69 Mao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh! Värskalt mainitud YouTube'i Linkilt võite leida meie Hitmani video, kus me mängime võigimini reageerime Elusive Targeti läbi mängule, kus ma olen rinda pistnud Conor McGregoriga. Level1.ee ja sealt võite leida minu mõtted Star Wars Outlawsi kohta esimese 10 tunni põhjal ning Mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. Eelnimetatud Star Wars Outlaws, PC, PlayStation 5, Xbox Series XS 30. augustil. Rikkamad saavad tõenäoliselt juba praegu mängida. Mul on üks küsimus korra. Mis selle Ultimate Editioniga üldse kaasa toob? Mingit kosmeetilist näinud lihtsalt? Mingit season passid ja märgid seal mingit paar... No, täna lihtsalt uvi pärast vaatsin, et palju see Ultimate või see kõige vingem pakett maksab Star ja see oli... See oli vist PC peal oli 125 euri või isegi rohkem. 129 äkki. 129. Nii, pre-order. Nagu 129 euri, kui võigas võits. Hey, are you lost? We think you are located in Estonia. Aitäh, Ubisoft. Yeah. Ma ei soovi. Ma ütle, et sa oled lost. Ma olen nii lost praegu. Kas teil on olemas siin ka... Compare Star Wars Outlaws Editions. Nii, Standard Edition, Base Game ja Pre-Order Bonus. Mingit näin. Gold Edition, Base Game, Pre-Order Bonus. 3 päeva varem saad mängida, Season Pass. Ja Ultimate Edition, Base Game, Pre-Order Bonus. 3 päeva varem mängida, Season Pass. Rogue Infiltrator Bundle, Sabak Shark Bundle, Digital Art Book. Okay. See on siis... Ja mis need hinnad olid? $70, $110, $130 põhimõtteliselt ümardatult. Put siis. Võt nii. Ühesõnaga 30 august või siis 27 august, kui te olete rikkad. 3. september The Casting of Frank Stone PC, PlayStation 5, Xbox Series XS, Star Trekker PC ja Harry Potter Quidditch Champions PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS kõik see 3. septembril. 4. septembril Age of Mythology Retold PC ja Xboxid ning 5. septembril Kimmy 2 PC ja Switch ning What the Car PC peale. Seda viimast ootan mina kõige rohkem. Võt siis. Mis asi see on? What the Car või? See on selline huumori mäng, vast on kõige õigem öelda. Nad alustasid selle What the Golfiga, kus paar esimest levelit on see, et tüüp lööb lihtsalt golfi palli auku ja siis järgmistest levelitest alates läheb mingi totaalseks nonsensiks ära, sest sa kuredi vaatad, et täpselt sama ekraan ja siis kui sa vajutad seda nuppu, mis palli peaks lööma, siis lihtsalt vend lendab, rääk tollib sinna kuredi augu poole. Ja siis aina niimoodi kuhjub ja siis mingil ühel hetkel lööd, ma ei tea, jalgpalli palle väravasse ja siukest asja. Et siin sa mingit alustad ka, et sõidad, ma ei tea, autoga kuskile finishisse ja siis järgmisel hetkel on mingi raketta auto ja mingi kõredima nuudel auto ja mingit siuksed jaburad asjad. No tegid VR-is on ka What the Bat, kus pead kõiki asju lahendama pesapalli kurikatega näiteks. Nagu ka Lasnamäel. No näiteks. Kõlav loogimiselt. Uudised! Gamescom oli vahepeal. Kuulsin kommentaare lähedalt. Kui lähedalt? Tuttav käis seal. See Nis,
endine MS Euroopa turundusjuht. Ta vist jäi mulle, et ta pole käinud varem Gamescomil, sest ta umbes kasutas väljendeid, et nii palju rahvast mõtlesin jaa. teda ta ei olnud enam siis, kui MSI käis seal. Võib küll olla, jah. Või siis lihtsalt teda ei lastud. Võib olla ka. Sest me saime selle teise tüübiga kokku kunagi seal. Saime vist küll, jah. Võt siis, ühesõnaga Gamescomi avashow Jeff Keighley järjekordne Onafest aga neist kõige nõrgem Borderlands 4 2025 yeah. Supermassive Games teeb uue õuduka Directive 8020 Supermassive Games siis Until Dawn ja, ja need kõredima see antoloogia, mis nad teevad Need mängud. Man of Medan, või? The Dark Pictures Anthology on see üleüldine, aga Man of Medan oli see esimene neist. Jah, õige. Dying Light The Beast, uus eraldiseisem mäng seeres. Kui viimane episood nii paspuleks on, siis võibolla isegi tekitaks mingit erutust. Genshin Impact tuleb Xboxile. Yeah! Hell yeah, baby! Yeah! Woo! Rohkem telefoni mänge poleks. Civilization 7, 2025. Veebruar 11, täpsemalt. Yeah. Selles suhtes, et minu mõelest juba viiest alates see nagu Civilizationi need mängud on selles mõttes nagu veits nutused, et sa ostad selle baasmängu, mis on suht sisutühi, aga et selleks, et mängu täiesti nautida, pead sa kõik DLC-d ostma. Oh, okay. Ja siis selle jaoks, et mängu täiesti nautida, sa pead töölt lahti võtma ja eraelu ära kaotama. Yeah. Mõnus. Kas see, aga kui ma tahan ainult baasmängu nautida, seda ei saa? Ei, no sa saad, aga sa ei saa nagu täis naudingut seal. See on see, nagu paneks end otsa sisse vaata. Hetkeks ainult. Siis kohe välja. Ja siis ühelt öeldakse, et nüüd sa pead tööle minema. Marvel Rivals ilmub detsembris. See on siia free-to-play mäng, mis sööb seda Concordi turuosa veelgi. Ja kõik on tasuta ja saab olema tasuta, et uusi tegelesi lisatakse ka tasuta sinna. Kus nad raha teenivad? Skinne meivad tõenäoliselt. Could not care less. No, ära saab proovitud kindlasti 6. detsember täpsemalt. Starfield jätkuvalt eksisteerib Shattered Space Expansion 30. September. Yeah. Dune Awakening jõuab PC peale Early Access siis 2025. See oli see Dune shooter või? No, ta on Dune teemaline mäng, jah. Mm-hmm. See oli vist kuridagi mingi MMO laadne värk või? Midagi siukest vist, jah. See nagu veits tundus tuus, aga tahaks nagu lähemalt näha. Kas see oli see, kuhu Kait Kübaramiid konseptparti tegi või? Ta tegi mingisugusele tuuni mängule. Võibolla. Amazon Prime saab sellise seriaali nagu Secret Level, mis on nagu, mis oli kuriti ma, Love, Death and Robots, nende tegijate oma või. Ja samasuguse konseptsiooniga ka, et iga episood on erinev lugu. Ja siis põhinevad, mis need lood põhinevad erinevatel videomängud on nagu Mega Man, Spelunky, Unreal Tournament, seal mingid PlayStation mängud, Concord. See isegi, kui see viimane asi välja, et siis tundub päris lahes, et Love, Death and Robots oli siitaks tuus. Sifu on seal, Spelunky, The Outer Worlds. Kunagi vaata oli see... 15 episoodi. Animatrix, mis oli ka sarnase, et su põhimõtteliselt animaatorilt anti ja. Vabad käed ja panga hullu, aga jääge sellesse maailma. Ja. Väga lahe oli see. Vaatama. Peter Molyneux tuli tagasi päris mängude juurde, nii öelda väidetavalt tutvustas sellist asja nagu Masters of Albion, mis oli nagu selline, mis ta on selline black and white elik mäng ja siis hiljem selgus, et see on mingi riiskin tema NFT mängust ja siuke, no, ta tegi seal lava peal nalja ka, et, oh, et ma tegin siin paar aastat või noh, tükka aega mobiilimäng, et mida mina mõtlesin küll ja siis vaatad seda gameplayt, mis ta nagu tutvustas, siis vaatad sellel kõrdi kasutajaliides on mobiilimängu oma tap here to do something nagu, et see oli päris pull, ei naljakas
Oh, yeah. Vits on naljakas, kui laps on naljakas. Ja. Indiana Jones and the Great Circle ilmub Xbox ja PC peale 9. detsembril ja tehti ka teatavaks, et kevadel 2025 jõuab see ka PlayStationile, nii et Microsoft annab veel ühe enda eksklusiiv mängu ära. Nad ütlesid ju, et mängu põhiselt otsustatakse, kas see on multiplat või mitte. Tõsi, tõsi. Nad jõuavad veel otsustada iga mängu puhul seda. Mm-hmm. Starfield on kõige tõenäolisem, mis on järgmine. Sest keegi ei viitsi seda mängu. Starfield Ultimate Edition PlayStation 5 peale, kus on kõik expansionid sees. Mm-hmm. Mm-hmm. 2025 on hästi paljude 2K mängud aasta, sellepärast, et me juba enne rääksime ka, aga Mafia The Old Country on järgmine osa Mafia seerias. Leiab aset siis Sitsiilias. Kuidas sa hääldasid seda kohta? Sitsiilia. Sitsiilia. Sitsiilias. Siin sillal. Uh-huh. Kell 3. Võt, need olid Gamescomi uudised. Okei, okay, isegi. Mm-hmm. Kui teetada Gamescom ei ole kunagi olnud see uudiste avalikustamiskoht, see on pigem see koht, kus sa päriselt saad mänge proovida. Ja see on nagu need kiili nendest kuridi kolmest showst kõige sitem. Mm-hmm. Et seal kas on nagu veits see, et ta nagu onab USA's ja siis ta tuleb Euroopasse ka veel nagu enda seimetel, et jah, et äkki läheb õnneks. Eks sa põhimõtteliselt USA's on juba paagi tühjaks lasnud ja siis seal Euroopas jõudes on nagu siuke päeva nagu viies tulek on siuke ise ka aru ei saa, et tuli aga fucking hea oli jah. Siin märskelt enne saate salvestamise algust oli Nintendo Indie Direct ja siis seal... Juba täna oli see. Täna oli, jah. No, kurat küll, ära või tegelikult vahet ei ole. Kas sa tahad, ei taha spoilerit? Ei, ma vaatan pärast järgi selle nagu nii. Okei. Okay. Siis ma ei ütle seal midagi. Ei, räägi. Oot. Ega seal midagi nagu kirgi kütvat nagu nii ei ole. Peale selle, et Castlevania tuleb. Pizza Tower on Switchi peal nüüd. See on hea uudis. Mitte, et sa saaks seda Steam Decki peal mängida. Yeah. Palatro saab päris mitu sellist crossover DLC-d. Mis on nagu siis nende mängude teemalised kaardid Palatros ja siis nendeks mängudeks on Among Us Dave the Diver mis on vastupidine DLC tuleb ka minu mõist Vampire Survivors ja The Witcher 3 Wild Hunt kas need on siis kõik ainult Nintendo Switchi peale? Ei, see peaks olema igal pool minust. Ja, see on nagu suga loogiline. Sest miks sul peaks olema Witcher 3 ainult Switchi peal? Sest et sa saad seda ka mängida Switchi peal. Ja, tõsi. Dave the Diverit võiks lõpuni mängida. Ma peaks mängima lõpuni selle Dredge'i. Mäletan, mängisin neid kahte, siis Dave the Diver oli mängis suga tunnine. Andri, ma korra segansin, kas ma Coca-Colat võin võtta? Raige ja noolis. Oled julge või ei ole? Olen. Aga sa ei saa vetsu minna pärast lihtsalt, et sa tead arvasta. Katsu sa siin pärast vetsu minna. Powerwash Simulator saab... Shrekki teemalise DLC. Digital Eclipse, kes on teinud Atari 50 ja Lamasofti kogumikud järgmiseks teeb Tetris Foreveri, kus on palju erinevaid Tetrise mänge peal. Ja igasugused muid uudiseri ka seal. Yakuza Kiwami jõuab oktoobris Nintendo Switchi peale, selgub. Põnev. Mm-hmm. Tuus. Võt, sellised värgid. Lihtsalt vaatan seda songs ja klapisangut. Ja ühe sõnaga me rääkisime natukene Valve'i uuest mängust. Valve ametlikult pidi välja ütlema, et arendavad sellist asja nagu Deadlock, mis on siis kolmand isiku vaates hero shooter, aga veits ka moba. Nice. Ja,
praegusel hetkel vähemalt sellepärast, et see on early development ja current build of Deadlock contains lots of temporary art and experimental gameplay. Kes teab, mis selle saab? Need, kes seda mängu proovida on saanud, nii Steamerid kui ka Eestis mõned inimesed, need on öelnud, et siitaks lahe on. Mina Kepler sain invite'is, ma panin ta Steam Decki peale. Steam Deck ei toeta seda, kahjuks. Miks Kepler sai? Ma ei tea, ta sai kuskilt ka. Irooniline, ma sain just Deadlockile mingi Steami kutsa. Näid, ma tahan ka, vaatke mulle ka. Äkki saad kuidagi kutsuda. Ühe sõnaga, mängida ei saa Steam Decki peal. Ma ei tea, kas suga asi seda välja väheks tõenäoliselt mitte. Aga ma sain vaadata. mis seal teeti ja siis ma ei saanud mitte emmiga aru. Hästi palju kõmmutamist oli. Ei, never mind, Steam Decki peal sa saad mingit treeningut teha. Okay. Et seda saab, aga nagu matchi ei saa minna. Aga see oli see mäng, mis põhimõtteliselt ametlikult mingi hetki on sellest räägitud, aga samas edetabelites oli ta päris kõrgel kohal. Seda mängiti hästi palju ja ikka mingi 10,000 kanti väkki või. Ja siis oli see, kus välpidamatikult ütleme, et see kas mängu tehaks. Jaa, et see, no et sul on nii palju mängid, et sealt ilmselgelt lekib midagi. Ja see oli nagu peale seda ka, et kes see kuredi ma kirjutas artikli, pikk artikli, The Verge äkki va, kus nad nii-öelda cheatisid süsteemi, oli see, et sul on see menü, see pop-up ütleb, et kas sa nõustud nendete reeglitega, et sa ei räägi sellest mängust mitte kellelegi nii-öelda ja siis kui sa nagu nad tegid niimoodi, et nad klikkisid nii-öelda kõrvali, siis see akken kadus ära ja siis see teoreetiliselt nagu nende sõnul oli see, et ma ei ole millegagi nõustunud, seega ma võin rääkida sellest mängust ja siis nad kirjutasid mingi kuriti ma pikk artikli või. Mis on tegelikult ka ju tõsi. Ja kandis. Lihtsalt järgmine kord ärge arvestage, et midagi saate päevilt. Ja minust nad nende kontot pandi kinni ka selle peale. Lol. Ei ole lol. The multiplayer title, which has been a friends and family closed beta for some time. Friends and family. Oi, blää. Nii palju sõpru lihtsalt Keibenil. Ma arvan, et Keibenil on palju sõpru. Yeah. Aga jah, nüüd mängivad kõik seda ja suht avalikult ka, et ma ei tea, võibolla saame sellest rääkida järgmistel nädalatel. No kui Kepler mulle ka kutsed, ta nii kui nii vihkab mind, ma ei saa tagas kutseid. See on tema käest kutse duellile. Tartus saatakse asju härrasmehe kombel. Võt siis. Käime kiirelt üle. Microsoft teeb jälle lolle vigu. Kunagi nad lasid välja Starfieldi niimoodi, et seal sai mängida ainult 30 FPS-iga. Nüüd nad teevad täpselt sama Avowediga. Obsidiani vend ütles, et jah, et me sihime 30 FPS-i. See on... Ära mängi selle kallan, see on kõik kuulda joo. See on üksik mängile mõeldud RPG, et mis sa ikka teed selle 60 kaadriga? Ja siis samas sul on monitorid, mis on 540 kaadris sekundis. Jah, sõnaga 2025... Oota, aga kas PC peal ka või? Ei, see on Xbox peal. PC peal tõenäoliselt on okei. Aga Xboxi peal, jah, mis on nagu ikkagi loll. 18 veebruar 2025 see mäng välja jõuab tõenäoliselt siis on 30 FPS-i. Starfield sai hiljem 60 kaadrit sekundis, olgugi, et see 30 oli stilistiline valik algselt. Nagu nad kõik on, jah. Nii et tõenäoliselt saab avavad ka ehk hiljem 60. Mis see PlayStationi mäng oli, mis surus 24 FPS? Sinemaatilise kogemuse jaoks. Mingi libahundid ja mingi siuke teema. Mul on see plaadi kujundus praegu meeles. Skürdi... Mantliga selja tagant. The Order 1886 või? Jah, võis olla küll, jah. Kas neil oli nagu 24 või? Okei, 25 surusid. Mingi veider kaadris. Order FPS. 1080 FPS. Mis meil siin on? Oota. Issand, miks? The Order 1886 is 30 FPS because 24 FPS doesn't feel good and 60 FPS changes aesthetic. Okei, sealt mul on siis see meeles. Mingi siuke jutt. Ja. Kõrgil arendaja müügimehe jutt.
Rääkides müügist, siis Black Myth Wukong, mis on nüüd nädal aega tagasi, rohkem kui nädal aega tänaseks. PC ja PlayStation 5 peal ilmus, Hiina mütoloogial põhinev märulimäng ja see on nüüd hästi populaarseks osutunud ilmselge ühe põhjusega. 10 miljonit müüdi seda 3 päevaga ja Steamis tõusis ta samaaegsete mängijate edetabelis läbi aegade nagu teisele kohale, kus seal on praegu mingi 2,4 miljonit ja esikohal on jätkuvalt PUBG 3,2. Nice. Ja kas keegi seda proovinud kanna? Ei. Steamis aitas nagu see mäng samaaegsete mängijate üleüldise numbri lükata 37 miljoni peale. Kas seda peaks proovima või? Ei tea, see on nagu selline actioni kallakuga Souls-like boss rush mingisugune okay. Ma ei tea, see ei tundu eriti nagu huvitav, vähemalt kõik videod, mida ma olen näinud, see on hästi selline ta hästi populaarne olnud paljud inimeste seas nagu juba siis, kui see revealiti kunagi ammu Seal vist pidi see toochimissüsteem ka juba on tüütu. Igades ilmselgelt mängivad seda kõige rohkem hiinlased. Seal on hästi populaarne väidetavalt müüb PlayStation 5 ka läbi poodides. Nice. Yes. Ja siis selle paneme kinni. Võt, need olid uudised. Nice. Yeah. Andri, kuidas sulle Sonic 3 trailer meeldis? Sa vaatasid enne just. Vaatasin, jah. No, trailer oli lahe, kahju, et see film sõbrapäeval ei tule kinna, aga ta kuidagi nagu, vaata esimese puhul mulle meeldis see, et ta oli kuidagi nagu nunnu, praegu seal kolmes on ta kuidagi nagu endgame-ilik. Liiga porno juba. Jah. Jah. Tundub tihti lugu siukeste paljude mängude puhul või filmide puhul olevat. Kuidagi jah, tundus juba liiga porna. Keanu igades on Shadow. Okei. Okay. Sellest me ei saanud aru. Ja ta rääkis suht vähe ka. Nagu igas filmis. Mõnes filmis ta teeb rohkem tegusid. Rääkides sellistest tüütutest filmidest ja ideedest siis siin Spider-Man 4 kohta väidetakse, et see tuleb 2026 juuli ja noh, ta on kuskil seal nende Avengersi filmide vahepeal will likely be another multiverse movie mis on fucking pask juba. Fucking pask ei aita Tahaks ainult ühe korra surra, mitte igas universumis surra see on nagu, see tundub nii selline cop-out nüüd juba, et nagu esimest paar korda see kolmas Spider-Mani film, see oli nagu tuus, see on nagu siuke tore nostalgia onamine ja siis Doctor Strange Multiverse of Madness oli ka fun, sest oli selline piisavalt camp ja napakas, aga nagu kõik peale seda on lihtsalt nagu aitab äkki mis see mingi parima eriefekti asja sai see multiversuse film? Mingi everything, everywhere, all at once. Ja. Kas ta ei olnud isegi parim film? Ma võis küll olla, ja. Everything, everywhere, all at once, 2022. See oli okei. Ma arvan, et mulle see meeldis. Ei, no, ta ei olnud halb. Mulle ka meeldis, aga ma lihtsalt ütlen, et võib olla natukene overhyped. Academy Award for Best Picture, ja. Okei, no jah. Best Actress ka. See vist oli mingi, ma ei tea, olematu eelarvega tehtud. Oot, lähme siis juba. Kui me juba siin oleme, siis ma klikin sellele Wikipedia linkile. Või need eriefekti tekijad oli seal mingi, ma ei tea, väga vähe igal juhul. Produced by Joe Russo. Budget 14,3 kuni 25 miljonit. Box office 143,4 miljonit. Nii et ainult veits. Veits teenis raha. Pisut. Nii, kas me leiame... Oota. Ja... Öelge mulle, kus on auhinnad, kui palju. 7 Oscarit 11. 7 Oscarit võitsid? Jah, 7 võitis. 11. Kategoorias oli nomineeritud. No päris hästi. Võt, siuksed lood.
selline episood, mis oli täna toodud teeni Ole Boosti poolt, boosti oma skillid järgmisele levelile, ole või, hardcore gamer või Coca-Cola poolt või Coca-Cola tekita pissi häda või minu kadunud tekita pissi häda või minu kadunud Instagram või Facebooki kontod tekitab halli juukse värva. Tänase episoodi on toonud teieni Meta, kõige turvalisem sotsiaalmeedia platvorm läbi aegade. Aitäh teile. Tšau.